gabi matulang tung soni penabu tarpatu pahami laman niu tulang do opung las marohamuna di nama jalo sasona udok kindo nang sudah na pulung yang gusto sakop balia nang sudah soban nami nang festival di tangan naso sadia mangiutusi upasat kami tua muna tulang opung songon ay situ daun uas ang mamasu-masu Tuhan di kami tujuan narion asa boy ulehet siani lau patupan nami songon daun uas muna opung nami nang natulang nami di atas ni upasahat kami songon jabar galang ni natuto Tuhan muna opung nami natulang nami tung soni pe naba uwe tarpatu pahami molo tung pe marajopu pisoni nahusuruhan parigelongon nami marpamuati mahamu di hasalon nami songoni ma hata mulate nami bunani hasuto Tuhan muna maulate amang boru tutu mahamu Zulmana badut jala si boto edet si boto rohamu pasahatong sopa muna tuhami tulang muna di bagasan tikyo lasdo rohanami di kamu di pasat tamudo nasa tolap ni gogo muna marhite si zaman ni tangan muna marbunga-bunga do tangan nami dilas ni roha muna di pasat tahu matuami hami petong abang boru martangiang mahami tutuhani saya ditabetuhan tawa di hamuna rahi pason dohot gajang ni umur matutu tulang dilihat wata ma di hamuna gabi na niula sinur nang papahan saya tok ma dapat roka naso dapat roka saya di perbisik itu wata ma aka sekolah na di bagasan persekolah saya di patutu wata ma aka perkara jiwan na lumehet tuaka yang komuna akan di pangarat toa abang bro gabi tulang tung songonipe tangiang elu nami tutuhani ima di nama hitior par tuatul ni naporu nami di begasatik yon gomos kami bertangiang tutuhani asa dapota pas-pasum hamu tutiki naneng ro di begasat dame dohot di bagasan lasni roha siduk putih kami abang poro jadi sani semahita mapai kesimpulan na abang poro senupung ima marus ni roha hita na mardong atu ino mau lihat jadi abang nama lo nami nga ala nung asipol hami marulaw na marulahula na marianak pa dibaga sa tikron songon na nidok ni si tua-tua tinahum wal tiyo binatu panuhatan alas binapang engkan di boras bahay mas ito tiyo lapadomot par horasan sa urok kami to luheli hata horas soras maruduk mamuse tu siulota hujon hami ma hula-hula nami si tohang lubab batu jala bolo pagiduan naminya sebunan hasuton ruk masuk ma hula-hula nami nainggolan arito nang karo-karo nang sembiri ala nunga sa tuita jojo roma hita tuson
songoninang dongat tungnami no sipituama rapa udur mahita di son boru bere songoni manang dongan tungnami lu bebatu asara pamahita di son songoni ma jauh-jauh kusian hula-hula markasi toang do lu bebatu Salinari hujuhuk kami ma sali masuk mahamura janami hula-hula nami ima sitohang lupa batu nenggolan aritonang karo-karo sembiring oh neng mula si berpaung oh coba boleh udah masuk oh jadi itu hamuna lain nami asa marsiruban hita tapi ning jawa raja nami hula-hula nami ala neng pamasukon tu mobil tu ambulan bakani dainangon asa boyan nongan maruduk masaulat tak jadi tu hamuna amang boru nami lain nami asa jolo tapa masuk tu ambulan jo inong taon bakani inong taon masih bantuan hita jadi badi buka si marpang manuang pitu ni mobil ni marpaung supir ni ambulan Beda-beda orang apa orang Medan orang Sikalang. tu sampai ba asal ulas koyo tok disukar na masuk na salah sisi do parkir na ilo masuk na orang pola gabian do kami masuk na ya ko sibantuan kay ga Sana apa kami urusi? Pak Nabi dulu, putar. Dekat di Pak Nabi. Coba dia dari mic kan? Coba. Ini mic. Hah? Dia ni. Yung si Pulbe. Jadi maruduk mau ujung kami mau hula-hula nami sitohang lubab batu hula-hula nami nenggolan hula-hula nami aritonang hula-hula nami karo-karo nami sembi dihita nenggolan siregar boru bere na di desaun sarau hita madongani patro urudan si nenggolan patronoli mulai teman amar suara hula-hula nami nenggolan aritonang nga karo-karo nga sebiring nga amang panggol pangkursi nengro nama hula-hula nami tuhamu na di basa partaro berbeho tuhamu na iboto nami asata tomu hula-hula ta padang mapanggo
Mula tema di hamuna tulang nami si badua nami. Nang rombongan nak di siala di haroromuna ima hula-hula nami. Si tohang lubabatu nenggulan arito nang karo-karo nang sembiring. Di siala las niroh nami di pajak konon nami di haroromuna raja nami. Nagtarbalos kami sunguni maju hata pajujulu sen hami bona ni hasuton maradupuk kamu si badua nami. Gabe jala horas, sisadalus mahita taringo di sini. Jadi dihita hula-hula namaraha marangi do hula-hula na poso ala kebetulan sekaligus duhita nuai masuk jadi narohakku termasuk nuai di son bui merohonon mulu pungeton taringo tu par hula-hula ono narong dohata na bandokon siang giat do gabi siang kangen jadi narohakku ala nang songoni pungu ita nuaing jadi memulai pakatayota pasahaton hata ni si buata narohakku baperjulu masih nenggulan baru menembuse asatu si tohang baru menon asa terus berjahir berikutnya tarsongoni mana ni rohakku ala kebetulan nenggulan do dison mang hula-hula harah jalan nenggola dun wang insun hula-hula ni hasuton. Jadi songni mapangiduan manang hatorangan sian hami hula-hula si toang namar hamaranggi pinasa mahatahon tua muna anggi duli nami lega-lega tutur si nenggola. Ala nenggola do hula-hula bona hasuhuton jala diguari mon hula-hula bulahan amak dari narohakku mabain hata na dengan taringot si buata basya kamu maperjulu lau suang liman duduk si terusna nang pe lau pasahatun ulus nagajak kita tu pargeleng hota tong masya kamu no perjulu tarsong lima molo songoni dok rohakku Gabi majalah horas rejanya mang boru. Hami periko do dia dati. Iben nahu pataka sami nakani. Molo hami haroro nami. Alenang pehodoko kami songoni tong doralaton nami. Marhiti-hiti lain nami silaban hula-hula na poso may molang hula-hula bersia tido ate. Ati bohadong hula-hula na martino dohon. Gabi jalah horas jal natikos do nedok mui tulang. Nama jaga hujala magrit tudo tulang. Alay hugurahon nak kiningan. Si tohang lubabatu hula-hula ni bapak nami do pe na martino dohon. Alay bolu ninggolan nak kiningan. Ninggolan nak kiningan ari ito ng karo-karo sembiring. Si medwa nami anak ni naburum anak majay si anak ni anak majay mahami di hula-hula nami anak majay di adong doi manak kiningan si tohang. Nenggolan hula-hula na poso. Sa tu sembiring nak kining. Di pangidohon hahamu nak kiningan ala hamu do ala helamu na do bulahan amak hamu majol parjolo ina ale bolo dia kon tulangi dang natohoy nak peto ari do asaw nang salar do ay tutur do na taula honon ala na songono namang boru bolo na sila nak kaning hula-hula na martino do parjolo sitohang do tahe molo tu hami kan hula-hula na poso nama ido jadi nasida do gabe raja pemimpin ido tong jadi perjolo dohamu sian hula-hula na martino dohoni songoni do apa rasidoli gabe ma kala horas anggi duli jadi nuaing pe dihamuna geleng nami borani hasuhuton gabe tulang mau lihat mata rauto mata rebata dinapati urhus saluhut sakap
dot ulot ta terbaik kita di bagasan tikyon marai basun jala marlas ni roha siala nalaho pabor haton ito nami tu ingana persatok kinani marhidi di patupahamu atong ulot ta di bagasan sadarion jalanung nga sahat acara itu kami hula-hula muna na maranggi no aing pedi hamuna yan akon nami di hamuna geleng nami Ya itulah. tuksong nipe enamar ludu na buhay hupat bahami huwag kami di bagasan tikyon dalan nami martangi ang tuamat tadi bata asa ang giat di poparan ni ibo to nami gabi marludu at tujulan nyon torop anak torop boru jala totong sari madua Matutulang. jadi tuksong nipe no aing hada niya may marludu pasat tami siyan hula-hula muna marga sitohang ba muli ade mariamu sa di tuhatta masudi nasa akasaka narohatta jadi no ang pinasa mahon tu Nenggulan. Hola po. Lubabatu. tu ang ginuli namin lubabado Hola na atan ni perbuepir dupe tulang dah. Nenggolan. Holo. Ladang roy na tulang ilubabatu. Oh, gabi jala horas hidup tong dohonon. Jadi songoni do dihita te. Molon hatan ni emina merludu do perbuepir do. Ale ala rodo hamu satu ba. Ha doli. Apa rasi doli. Hata ho majo. Bolodang tudong atubut nenggol siriger tapas ha dari son. Gabi majalo horas. Jadi songoni do dihita na mardonga tubu. Nenggola do ang gidioli siriger na roset sateruna uli. Molo hami nung ada suruham nami. Hupas hatami tuhamuna apa rasidoli nami. Nenggola siriger nadong di hutau. Baik juga betul ya. Apa udah? Mau lihat ma di haha. Idu tabuna namar. Si pasang-sanga apa dia ka namar tinuduhut. Molo songok kami aka ang kidulim doong tum nadong di soot. Ngaya suruhanan. Tikyon hupas hatay matuho dahang. So ni mga atas yak kami akahanggi idulim narong disot. Jadi dos marwata. Gabi majalah horas ido dinggan nakkan namar dongat tubuh ate. Jadi mau lihat mana raja emang baru. Mau lihat ma di Tuhan mau lihat menang dihita saluhna. Di poguni alam amunan nung atari parhami hula-hula muna nenggolan. Namar hitehon. Di ulaun saur metuani naboru nami rajanya amang baru hobar tu adat batak na pinukkan yo putas si jolo-jolo tubui rohami tu bugoni alamamuna dihutiak kana tulang mudo emena marludu asa marludu mapenggawian marludu maparhorasan di pinoper ni naboruku naung perjului song-songoni mado perbuepir rajanya amang baru asa dohonon masohon hatani nabatu asa pirpok di baul-baul pasalongan Firma to dimuna salhuna luju-luju ma dalan ni panamotan. Songoni masora nami rajani amang beru udut ya muma. Pinasama partikyat tu sebatuan nami aritonang. Boleh ate. Jadi dihita molotungarong aritonang na dihuton. Ba udur hita. Jadi songon senau beba sibuk boti mahami pasat tayo mo se tu doka sarana mereka sendiri karo-karo jadi mau lihat tema di Tuhata mau lihat tema di hita saluk na nang songon itu hamuna peparan ni naburu nami nang perjolo burhat tu inganan para diana. Jadi kami pe hula-hula muna karo-karo rodo mandapatok kamu saluhutna mabuan mena marludu asa marludu ma panggabean marludu ma parhorasan song-songoni parbuepir asa pirma poki baul-baul pasalongan Pirma to dimuna jala
luju-luju ma di hamuna akka panamodan. Jadi hulala imajo hata parbuai pirna hubah kami pasatami musi tu hamuna. Kian tu si matua nami sembiring. Si matua nami sembiring nandong gabe jala horas. Ala nungga di pasat tamu songon. Hata nububamuna tulang sehali mangalusi mandon hami tu hamuna. Pasat kami mau seperti kinon tu hula-hula tu tulang nami si tohang lu bebadu. Mulai ada gawe matilah horas. Jadi main pe dia muna pergelengon nami. Tekas songonong didus nirohata di Tonggo Raja tulu ma ulus lau si pasahaton nami tu hamuna pergelengon nami. Gawe tulang. Jadi narohan nami taringok tu ulus na tuluon sada mai tu bere nami tu niwoto nami baru buse sada mai tu bagian anak sada mai tu buru tersongoni mana boy huwai kami hasahatan ni ulus na tului ba inarohaku ba tujulu mana sida asaro hami lau pasahaton ulus na gajang ulus si torok rabu asa anggiat marhite ulus si dapat dia muna gajang ni umur jara dapat torok ni paparan songonima siya kami ula-ula mana si toang. Hala kau motongan, iyan na kon anak baru-baru. Buru. Si sada jalo ma hamuna buru ala margati. Gati ay nagpulan nagpitijang tong dulu ja. Pita matulang musik na. Jadi ngaredi bihamu nung tulang. Mau lihat ma permusik nami. Permusik nami. Dison nang pasahat ulus mahami tubere nami do tugeleng nami dison ba main ma musik na bartusi asa pasak kami ulus. Jadi tangyang nami tu amat teribata imam marparhitian sian ulus na gajang si torok rabu no kupasat tami tumire nami do tu geling nami di bangsa tikyo nang giat matong songone do ni na dua tu mahariara di dulu ni berubah dua torop dakana torop madok ratingna rugud do bulungna tu madi mahamuna akka anak si toropnya anak aka boru si torop ni boru jalan si torop sian anggi si torop ni anak ba sa itotong ma pas-pasun dia mataribata si gajang umur masaluhut na matutulang dinaung jumolo songon idok ni dua pilu bagok na barajar tu pilu-pilu bagok na madungdung tu pilu-pilu barajar salpuh kamu ma di salpuh dewa tama siak kamu na akan nalungun saya di pas-pasur dewa tama tu kamu na mulai siaron akan ajagar matutulang sa masulu sa tu portian dinasa sonaru pasat tami ulus tu kamu na imasyak kula-hula muna margasi tohang sa mamusalu na saur tu panggabian saur tu marhorasan matutulang jadi songoni masa ni hata siak kami hula-hula si tohang upasat tami tu si mamsiatang upasat tami mapertikino tu si matua nami nenggulan. Ito. Ala dang naking lupa batu. Gabi majalah horas raja emang buru. Jadi songon ino dihita. Khobar di Tonggo Raja te. Apa rasidoli?
Tulu ate. Jadi narohak songo nomor aja nih emang baru. Gabi tulang. Nomor hiti hulai nami silebe maju berjulu. Turbek kamu maju di Itu sana. si toh na tulang. Allah, di maju berjulu. Sana ada pukamot tong. Ada senado. Berjulu mas. Berjulu. Jadi pahopusan lekol maju sada. Ya, ida si Trisno. Tris. No. Ido. Ibu di. Serenai raja ni amang baru. Maulo pahopu bawa doho baru. Oh, lo tulang. Saya dapat jaluang nate. Oh, lo tulang. Serenai hamu mamayakun raja ni amang baru. Gawe jala horas. Idia ibu tot tanah setiga lingga. Setahu dah. Ya. Jadi songonom mauluson. Hamu saya dapat bayanan mati dapat udah. Ido. Bama tu helat tate. Jadi narwaku manang na seda bay seda kang hamu sedenai rapamu sedenai tu dengan tubun tanah di sombal ya. Nenggola sirigar. Jelo boru beri beberi uli marhamu hati. Alah si pasahatot ta tu ludo obar di tonggur aja. Nang pasahatot mah tate. Di hamu na para di silul nami. Oke. Lo nire